ena aruma account yathu a TikTok ali ku private zomwe zikumapanga affect account yathu kuti isapite chitsogolo. Inu account yathu imene ili ku private sipita pasogolo. Ndiye video yathu ya lero tionesana kuti tingachose bwanji account yathu ya TikTok ku private ndi kuti izipita chitsogolo ndiye mosala nthawi. Tatiye tiyambe. Kwanga sinapange follow, tipange follow ndipo mosala nthawi. Tione mu video yo kuti timatani. Ndiye mukapita pa profile toyamba mpanga click pali maline atatu pa. Kenako muzapanga abalimba kuti settings and privacy. Mukapanga mene muzapanga pa privacy. Ndiye ikafika apapa imonesa apa pa private account. Ndiye a TikTok Lite sikuti sonde kusiyana panja tatiye tione kuti ku TikTok Lite kuti tifike kumene kuti matani. Choyamba mpita pali madoti atatu pa. Kenako mupita apa privacy. Kenako imafika so apa pa private account. Ndiye pamene pamene mukuonera mpamene kuti pakhale posachonga. Mukachonga mukapitisa ichichi kuchipitisa uku. Ndiye kuti zizapangisa kuti account yanu ikhale ku private. Ndiye kuti amene ataziona ma videos yanu ndi anthu amene mwapanga approve, mwavomereza kuti azione ma videos yanu. Kaya ma followers yanu inu kapanga approve. Ndiye kuti ndokhawo amene amaona ma videos yanu. Ndiye nganofuna kuti ma videos yanu azioneredwa and account yanu ikhale ku public. Apa pakhale mene palili mpakhale poteta jonti. Ndiye zimene nakonza ndi zimenezi. Ndiye tintonanso ku video yosatira imene tizabwere ndi zina. Ngati ndi funso tifunse panga comment.